Isang Gabi ing Ulan. Isang Babaeng Nipit sa Gitna ing Kalsada. Isang Lalaking Tumawa Matapos siyang Matalsikan ing Putik. Akala Naya Isa Lang siyang Kawawang Estranghero. Hindi Naya Alam. Ang Babaeng Kaniyang Hinamak. Ang Mismong Tarong Kanyang was akin ang Kanyang Buong Buhay. Habang Tumatindi ang Ulan. Unti ring lumalinor ang Katatohanan. Sabawat Salitang Bibitawan ing Babae. Mars lalong lulubog ang lalaking mapanghamak. Hanggang sa dumating ang sandaling. Hindi na siya makakatakas. Hindi na naya mababawi ang ginawa. At isang pagkakamali ang majijing dahilan ing kaniyang pagbagsak. Panurin hanggang dulo. Dahil ang huling revelation. Ay mas mabigat kisa sa Putik na kaniyang itinapon. Umulan ng malakas sa madilim na kalsada. Ang hagin ay malamig at may dalang amoy ing basang lupa. Sa gilid daan, may isang babaeng nakatayo. Putik ang nakadikit sa laylayan ing kaniyang damit. Hawak naya ang sarang payong na halos bali na. Tahimik siyang nakatingin sa mga dumadang sasakyan. Bawat iloring kotsa ay saglit na sumasilip sa kaniyang muka. Pagod ang kaniyang mga mata. May bahiding haya at panggamba sa kaniyang tindig. Biglang may isang motosiklo ang duman. Mabilis. Walang pakundangan. Tumalsik ang putik mula sa gulong. Dietsong tumama sa damit at muka ing babae. Nanlamig ang kaniyang balat. Kumapit ang putik sa kaniyang pisanji. Saglit siyang napapikit. May bigat ang paginganaya. Huminto ang motosiklo ilang metro ang layo. Tumawa ang lalaki. Malakas. May halong panggangutya. Sinigawan naya ang babae. Tinawag naya itong malas at sagabal. Ang boses naya ay matinis sa gitna ing ulan. Ang babae ay nanatiling tahimik. Dahan-dahan niyang pinunasan ang muka. Nanjinginig ang kaniyang kamari. Hindi dahil sa lamig. Kundi dahil sa gulit na pilit niyang kino-control. Tuminjin siya sa paligid. Ang kalsada ay madulas. Ang ilor ing post ay kumikislap. Parang may binabantang lihim ang gabi. Lumapit ang lalaki. May yabang ang kaniyang lakad. May injitay sa labay na puno ing panlalate. Tuminjin siya sa babay mula yulo hanggang pa. Hindi naya napansin ang singsing sa daliri nito. Hindi naya napansin ang kakaibang tatag sa mga mata nito. Ang babay ay umayos ing teo. Tumindig siya sa kabila ing putik at ulan. Ang kaniyang tinjin ay malamig. Matatag. Parang isang bagyong papalapit. Huminto ang lalaki sa harap naya. Biglang tumahimik ang paligid. Ang ulan ay patchalor na bumubuhos. Ang ilor ing isang paparating na sasakyan ay tumama sa muka ing babay. Sa liwanag na iyon, may kakaibang ara siyang taglay. Isang enyo ing kapangyarihan na hindi inaasahan. Napakunat ang nuing lalaki. May bahagyang kobo sa kaniyang dibdib. Hindi naya alam kung bakit biglang bumigat ang hagin. Hindi naya alam kung bakit parang mali ang kaniyang ginawa. Dahan-dahan nagsalita ang babay. Mahina ang boses. Ngunit malinor. May bigat ang bawat salita. Binanggit naya ang pangalan ing kumpanya. Binanggit naya ang posisyon na kalala ing lalaki. Nanlaki ang mga mata ing lalaki. Nanuyo ang kaniyang lalamunan. Unti-unting pumasok ang katatohanan sa kaniyang isip. Ang putik sa damit ing babay ay parang marka ing isang pagsubok. At ang gabi ay tila naghihintay kung paano siya babawi. Ang ulan ay mas lalong bumigat. Parang pinipiga ang buong kalangitan. Ang iloring sasakyan ay tumigil sa tapat nila. Bumukas ang pinto ng dahan-dahan. May bumabang tarong may dalang payong. Tahimik ang kaniyang mga hakbang. Ang lalaki sa motosiklo ay hindi makagalor. Nanagas ang kaniyang mga pa sa putikan. Tinitigan naya ang babay. Noyon ay malinor ang muka nito. Hindi ito isang ordinaryong ginang. May tikas ing isang tarong sanay sundin.
May mattering Isang tong hindi natatinag. Lumapit ang bagong dating. Napatagil siya nang makita ang kalagayan ng babae. Nakita niya ang putik sa damit. Nakita niya ang gallows sa kamari. Nakita niya ang enyo ng pagtatimpi. Bahagya siyang yumuko sa babae. May pagalang ang kilos. Mars lalong bumigat ang dibdib ng lalaki. Parang may kamari na humahila pababa sa kanaya. Ang ga tunoging yulan ay parang ga bulong. Parang sinasabi na huli na ang lahat. Nagsalita muli ang babae. Mars malinor. Mars matatag. Binanggit niya ang pangalan ng lalaki. Buong buo. Walang pag-alinlangan. Napatras siya ng isang hakbang. Paano niya nalaman? Paano siya nakalala? Ang puso niya ay kumakabog sa tino. Ang yabang ay tuluyang naglaho. Napapalitan ng takot. Napapalitan ng pagsisaysay. Ang babae tumingin sa kaniyang relo. Isang simpleng kilos. Ngunit may bigat na parang hatol. Sinabi niya na matagal na siyang naghihintay. Hindi lamang sa kalsadang iyon. Kundi sa araw na ito. Sa sandaling ito. Ang ulan ay bumagsak sa kanilang pagitan. Parang pada na naghihiwalay. Ang lalaki ay nilamon ng haya. Ang kaniyang ga kamari ay nanginginig. Hindi na niya magawang tumingin sa mataring babae. Ang putik sa daan ay kumapit sa kaniyang sapatos. Parang palala ng kaniyang ginawa. Ang babae ay humakbang palapit. Hindi siya nagtazing boses. Hindi siya sumigaw. Ngunit ang bawat salita ay tumama ng mas masakit. Sinabi niya na ang pagrespeto ay hindi nabibili. Sinabi niya na ang kapangyarihan ay hindi ipinapakita sa panlait. Ang hagin ay tila huminto. Maging ang ulan ay parang nakikinig. Ang lalaki ay luminok. Ramdam niya ang bigating bawat segundo. Parang mabagal ang oras. Parang pinapahaba ang paghihirap. May mga taong nagsimulang tumingin mula sa malayo. May mga ilo ang cellphone na kumikislap. May mga bulong sa paligid. Ang gabi ay hindi na tahimik. Ang babae ay humarap sa sasakyang naghihintay. Ngunit bago siya sumakay, lumingan siya muli. Tumingin siya diretso sa lalaki. Ang tingin na hindi galit. Hindi rinawa. Kundi babala. Isang palala na may mga sandaling nagbabago ng kapalaran. Ang lalaki ay naiwan sa gitna ng ulan. Basang basa. Tahimik. Ang tunoging pataking tubig ay parang bilang ng kaniyang pagkakamali. At habang unting umanda ang sasakyan paleo. Ang kalsada ay nananatiling madilim. Ang putik ay nananatiling makapal. At ang bigat sa dibdib ng lalaki ay lalo pang lumalalim. Nanatili ang lalaki sa gitna ng kalsada. Ang ulan ay patchalor na humahampas sa kaniyang muka. Parang bawat patak ay tanong na wala siyang sagot. Huminga siya ng malalim. Ngunit hindi malis ang bigat sa dibdib. Ang garilo sa paligid ay nagiging malabo. Hindi dahil sa ulan. Kundi dahil sa takot na unting sumisiksik sa kaniyang isip. May narinig siyang yabag ng sapatos. Palapit. Mabagal. May kasamang otoridad. Lumingan siya. Ang taong bumaba kanina ay nakatayo na sa harap niya. Matangkad. Mayos ang postura. May malamig na tingin. Tinanong siya kung ano ang nangyari. Mahinahon ang boses. Ngunit may diing. Parang kutsilyong nakatago sa bulak. Hindi agad nakasagot ang lalaki. Nanginginig ang kaniyang labay. Ang dila niya ay mabigat. Parang may nakabara sa lalamunan. Sa gilid ng kalsada, may humantong isa pang sasakyan. Sumunod pa ang isa. Nagmisjulang in tablado ang madilim na daan. Lahat ay nakatingin. Lahat ay naghihintay. Ang ulan ay lalong lumakas. Parang sinasadya ng gabi na ilontad ang katotohanan. May babaeng lumapit mula sa likuran. Nakasuot ng itim. May hawak na folder. Mahigpit.
Parang may dalang ebidencia. Tuminjin siya sa lalaki. Mula yulo hanggang pa. Walang emosyon. Walang awa. Binanggit niya ang oras. Binanggit niya ang petsa. Binanggit niya ang lugar. Ang bawat detalye ay tumama sa isip ng lalaki. Parang paulit-ulit na replay. Ang putik. Ang tawa. Ang panlalit. Ang katahimikan ng babae. Biglang bumigat ang kaniyang hard. Halos moralan siya ng balance. Humawak siya sa motosiklo. Ngunit pati iyon ay medulas. Ang kalsada ay parang ayor na siyang saluhin. May narinig siyang mahinang boses sa kaniyang likuran. Ang boses ng babaeng kaniyang hinamak. Hindi na siya galit. Hindi na rin malamig. Ngunit may lalim na mas nakakatakot. Sinabi niya na may mga matang nakakakita kahit sa dilim. Sinabi niya na ang bawat kilos ay may kapalit. Hindi noyon. Ngunit darating. Ang mga salita ay dumikit sa hagin. Hindi tinanggay ng ulan. Hindi nila mourn ng ingari. Nanatili sa pagitan nila. Ang lalaki ay napayuko. Ang mundo niya ay tila lumiit. Ang yabang ay tuluyang naglaho. Ang gabi ay patchalor na nakamasid. At sa ilalim ng malakas na ulan. Ang sandaling iyon ay untay unting najijing simula ng isang mas mabigat na pagsubok. Tahimik ang paligid matapos magsalita ang babae. Ang ulan ay parang mas bumagal. Bawat patak ay malinor na maririnig. Ang lalaki ay nananatiling nakayuko. Ramdam niya ang bigat ng matang nakatingin. Hindi niya kayang itaas ang ulo. Parang mawawasak ang dibdib niya kapag ginawa niya iyon. May narinig siyang mahinang buntong hininga. Hindi mula sa kanaya. Mula sa babae. Isang hiningang puno ng pagod. Pagod na matagal ng kinikimkim. Humakbang siya palapit. Ang tunog ng kaniyang sapatos sa basang kalsada ay malinor. Isa. Dalawa. Tatlo. Bawat hakbang ay parang hatol. Tumigil siya sa harap ng lalaki. Napilitan itong tumingala. Nagtagpo ang kanilang mata. Ang mata ng babae ay hindi na galit. Hindi rin mapagmatas. May halo itong lungkot. May halo itong pagkadismaya. Parang mas masakit pa kisa galit. Sa Malayo, may tunoging sirena. Mahina. Ngunit papalapit. Ang ilo ng sasakyan ay naglalaro sa putikan. Najijing mahahabang anino ang kanilang enyo. Parang multong saksi sa nangyari. Naksalita ang babae muli. Mas mababa ang tono. Ngunit mas malinor ang bigat. Sinabi niya na hindi siya nasaktan ng putik. Ang mas masakit ay ang pagtingin. Ang pagusga. Ang pagmamaliit. Ang pag-akalang may mas mababa. Ang salitang iyon ay tumegos sa lalaki. Mas masakit kisa sigor. Mas mabigat kisa sampal. May umegos na tubig sa kaniyang pisanji. Hindi malinor kung ulan o luha. Hindi niya iyon pinunasan. Hindi na niya kaya. Ang babaeng may hawaking folder ay lumapit muli. Binuksan niya ito. May mga papel sa loob. May mga pangalan. May mga larawan. May mga tala. Tahimik niyang itinuro ang isang pahina. Ang pangalan ng lalaki ay malinor. Masyadong malinor. Parang ukit. Ang sikmura niya ay kumulo. Parang may bumabaligtad sa loob. Ang ulan ay biglang humampas ng mas malakas. Parang sinasabayan ang kobo. May dumating na dalawang taong naka-uniform. Mayos ang kilos. Tahimik. Ngunit ramdam ang otoridad. Tuminjin sila sa babae. Tumango siya ng marahan. Isang simpleng kilos. Ngunit sapat upang magbago ang direksyon ng gabi. Ang lalaki ay napatras. Isang hakbang. Dalawa. Tumama ang likod niya sa motosiklo. Malamig ang bakul. Basang basa.
Parang reflexion ing kaniyang kalagayan. Sa paligid, maimga bulong. Maimga matang nagtataka. Maimga matang nananinjal. Ang babae tumingin sa langit. Parang sinasukat ang lalim ing dilim. Pagkatapos ay ibinalik ang tingin sa lalaki. Mahina siyang nagsalita. Ngunit ang bawat salita ay malinor na malinor. Sinabi niya na ang tunay na sukatan ing daw ay lumalabas sa sandaling walang nakakakita. Sa sandaling akala mo ay ligtas kang manghamak. Sa sandaling akala mo ay wala kang pananagutan. Ang lalaki ay nakatayo pa rin. Basag ang loob. Basag ang pagtingin sa sarili. At sa ilalim ing ilor at ulan. Ang gabi ay patchalor na naglaladlad ing kahihinatnan na hindi na naya kay ang takasan. Dahan-dahan humupa ang ulan. Hindi bigla. Parang sinasadya nitong bigyang ing hininga ang gabi. Ang garilor sa paligid ay naging mas malinor. Ang kalsada ay nanatiling basa. Ngunit ang hagin ay hindi na kasing bigot. Ang babae ay humakbang paleo. Hindi nagmamadali. Hindi rin nag-alangan. May dignidad sa bawat galore. Bago siya tuluyang lumisan, huminto siya sandali. Lumingan siya sa lalaki sa huling pagkakatan. Hindi na bilang amo. Hindi bilang biktima. Kundi bilang daw. Sinabi niya na ang kapangyarihan ay dumarating at umalis. Ngunit ang ugali ay naiwan. Sinabi niya na ang respeto ay nagsisimula sa mga hindi kay ang gamanti. Tahimik siyang tumalikod. Sumakay sa sasakyan. At tuluyang nawala sa dilim ing kalsada. Ang taong naroon ay isa isang umalis. Ang bulong ay napalitan ing katahimikan. Ang sirena ay lumayo. Ang gabi ay muling naging payapa. Ang lalaki ay naiwan mag-isa. Nakorpo sa gilid ing daan. Basang basa. Pagod. Tahimik. Tinitigan niya ang putik sa kanyang kamari. Hindi na ito simpleng dumi. Isa na itong alarala. Isang palala. Sa wakas, tumayo siya. Mabagal. Maingat. Parang tarong muling natutong maglakad. Habang papaleo siya. Ang kalsada ay nanatiling tahimik. Ang ilor ay patchalor na kumikislap. At sa likod ing ulan at putik. Isang aral ang naiwan sa gabi. Na ang isang sandali ing pangmamaliit. Ay sapat upang baguhin ang buong buhay.